Юха а тӀаккха бусулбачу нахана, бусулба зударшна церан къаьсттина, Дала ялсамане бакъ некъаш хала ца дина, майрошна муьтӀахь хиларца, майроша бохург дарца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь ма аьлла: уггаре дукха жоьжахати чу доьдуш долу охӀла гина шена, Дала гайтинера шена, уьш жоьжахати чохь уггар дукха зударий охӀла гира шена. Юха тамаш бина цецбевлла кхерабелла зударша хаьттинера пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, декъаза нах ду-кх зударий тхо тӀаккха. Тхо хӀунда ду те зударий оцу чохь даимна а дукха беш? Жоьжахати чохь дукха хӀунда бу зударий?» Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллера: «Дера, шайн хӀусамдайш йогуш, хӀусамдай хьокъехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шайн хӀусамдайш бӀозза я эзарза шайна дика хӀума дича, дика болх цо бича а, цхьа Ӏоза цо шаьш реза доцуш хӀума ма диннехь, хьоьгара цкъа а дика хӀума гина дац олу аша. Иза а кхачаме дара шуна цига догӀу». Яъни, иза ала ца магар гучу доккху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта а зударийн тӀабиӀат ду иза. Дукха хьолахь цхьа хӀуманна ша реза ма ца хиллинехь, цкъа а цуьнгара дика хӀума гина а дац шена алар санна, я майра реза ца вар санна, АллахӀа шена тӀедехкина долу фарзаш кхочуш а деш, шен хӀусамда реза а веш, гӀиллакх а долуш зуда хилчи, и зуда ма ю ялсамане йоьдуш. Даккхий хӀуманаш ца дехкина, зударий баьхкина ма хилла пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, хьан умматехь болу боьрша нахана ма дукха хӀума ду, ялсамани чохь лур ду бохуш. Оцу ялсаманаш чохь царна хьурул Ӏийнаш бу боху Дала. Оцу ялсаманаш чохь царна кечйина гӀаланаш ю, дуккха меттигаш ю, ткъа тхо ахь тӀаккха дуьнен чохь шу долуш, гӀазоташ а до аша, йоккхий мелаш хуьлу шу, къиношна гечдо шу, массо а къиношна гӀазотехь йоккхий мелаш ял юьйцу ахь царна, тхуна хӀун ду цигахь?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цаьрга: «Шайн хӀусамдай доьзалш аша ийман чохь кхио хьаьвсичхьана шу, шайн Дала тӀедехкина фарзаш аша дичхьана, шайн хӀусамдай аша реза бичхьана, цара гӀазоташкахь цӀий Ӏенош, цара халонца доккхуш долу гӀазот хир иза, я кхидолу цара лелош долу дуьненахь боьрша нахана тӀедиллина дуккха а хӀуманаш ма ду зударшчул а дуьненахь лело. Цара хьош долу хало, кхидерг а, царна болу мела санна мела а луш АллахӀа, царна санна къахьега а ца дезаш, царна луччул дарж луш ялсамани чохь, ялсамани чу догӀуьйтур долуш ма ду шу». Хьовсийша, зударий, боьрша наха хьоьгучул къа ца хьегча, шена тӀедехкина долу фарзаш кхочуш дарца, Дала бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца, шен хӀусамда реза а веш, цуьнан доьзал кхиош и балахь, и Ӏийчхьана иза ялсамане ю. Амма ялсамане ма цхьа а хӀума доцуш, цхьа а хало йоцуш, цхьа а хуьлуш ницкъ боцуш кху дуьненахьа, хӀокху дуьнен чу шена ма-луъу ваха ма-вехха хьалуш ма яц и ялсамане. Ялсамане ма оцу кхача цхьа кӀеззиг хьегна къахьега ма деза, вай ницкъ ца кхочург АллахӀа тӀедиллина а дац вайна. Вай ницкъ кхоччул бен АллахӀа тӀедиллина а дац. Оцу ялсаманаш чохь ду шуна, зударий, шуна цкъа а бӀаьргий ца гинарг, шуна цкъа а лергий ца хезнарг, шуна цкъа а дага а ца теснарг ду шуна оцу ялсаманаш чохь. Духарший, гӀаланаший, оцу хӀуманца шу шамукъа долуш дукха хьолахь зударий хуьлуш бу, АллахӀ Дала уьш а ду боху цу чохь. Уьш, и гӀаланаш, и духарш, и шу кечдаларш, хӀора зуда оцу ялсамани чохь АллахӀ Дала йоӀстаг санна, йоӀстаг йийр ю ша боху. ХӀора йоӀ, хӀора зудчух йоккха а йолуш, къена а йолуш цу чу йогӀуьйтур йолуш ма яц. Жима а йолуш, къона а йолуш, хаза а йолуш, хьурул Ӏийнаш мел хаза бийцина Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь а, оцу хьурул Ӏийн маттера хьаэцна цхьа туй, хӀокху дуьнен тӀехь болу дуьрчу хӀорда чу Ӏоьттича, и оццул дуьра болуш болу хӀорда, оццул дуьра болу хӀорда, и хӀорда моз санна дӀахӀоттор бара цо. Цуьнан коьртера цхьа мас дуьненан агӀоне кховдийча, малх кхолор бара цо. АллахӀ Дала оццул хаза кхоьллина долуш долу кхоллар ду и хьурул Ӏийн, оцу хьурул Ӏийнал а эзарза миллион раз хьо хаза а хуьлуьйтуш хилча АллахӀ Дала. И хазалла, и хьурул Ӏийн тахана гичахь хӀокху дуьнен чу болчу боьрша нахана, цхьа хьурул Ӏийн яйча 1000 шарахь вахийтича, хӀокху дуьнен чу болу зударшца хьашт хир вацара, цхьа а зуда оьшуш хир вацара, оцу хьурул Ӏийне сатуьйсуш даимна цхьа Ӏоза гичи, оццул хаза кхоьллина кхоллар ду иза, цул а хаза дийр долуш ду хӀокху зударий оцу ялсаманаш чу дӀакхаьчча. Амма оцу ялсаманаш чу даха, оцу ялсаманаш чу даха цхьа кӀеззиг лардала деза, мотт ларбан беза, бехке меттиг, эшна долуш долчу хӀуманех шайн лергаш, оьшуш доцу хӀуманах шайн меттанаш дукха хьолахь эладита дукха дийцаре терра. Оцу эладита дукха дийцаро Ӏамал эшайо, Ӏамал юхайо, хьагӀ лелаяр зударий дукха хьолахь хуьлуш долу, эцу хьагӀно хӀун до аьлчахь, кхин кхуьйсуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Кхин кхуьйсуш долу дечиг санна цо йина йолу Ӏамалш ягош дӀайоху шуна оцу хьагӀно аьлла. ХьагӀ ма елаш аьлла. хьагӀ ца яре терри, тӀаккха мотт эладита ца леладаре терри, бусалба дай балахь шайн цуьнан церан дола даре терри, шега АллахӀ Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏад дуьтуш, муьтӀахь зударий уьш хилчи, АллахӀ зударшна ма ду тӀедехкина хӀума, цхьа а тӀедиллина хӀумма а доцуш санна зударий, беккъа боьрша нахана ду хӀара ислам дин, зударий маьрша хецна бите аьлла ма дац хӀара. АллахӀ Дала шух беш къинхетам ма бу. АллахӀ Дела ма ву шу ялсаманеш чу даха лууш. АллахӀ Дала шу дохуьйтур ма ду ялсаманеш чу, оцу ялсаманеш чохь шуна халахетарш а хир дац, шуна цу чохь ницкъаш а хир бац. Оцу ялсаманеш чохь шуна цхьа а новкъа долуш долу хӀума а хир дац. Оцу ялсаманеш чохь шу хьашт мел долуш долу хӀума, шуна оьшуш мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала хьалур долуш ду. АллахӀ Дела вац шуна шу дицдина Ӏаш, гӀофал хилла Ӏаш. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала шу кхоьллина дац шуна забарен бегашна. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». АллахӀ Дала ма боху, адам, жин ша кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтарний вай. Зударий адамаш ма ду тӀаккха. Адамийн декъа юкъа ца боху зударий. АллахӀ Дала ма боху, шу кхоьллина дац ша шена Ӏибадат дайтарний вай. Яъни вай хӀора дийнахь, вай дахар, вай дӀадахар, вай деш долу къамел, массо а хӀумангахь Ӏибадат хила дезаш ду иза АллахӀа дуьхьа. АллахӀа тӀаккха вайна хаза хир болу мел бара, зударий, боьрша нах ма бу ялсаманеш чу боху бийш. Мухьаммад умматах йоӀ ма ю хьо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ю аьллачарах ма ю хьо. Хьуна хӀун догӀу дуьнен чохь цул а сийлалла йолуш? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ю хьо аларал сийлахь хӀума дуй хьуна, хӀай бусулба йоӀ, хӀай бусулба йиша, хӀай бусулба зуда, хӀай бусулба нана? Цул а хаза хӀума дуй хьуна? Пайхамаро Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума дуй хьуна? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀимат, ялсамани чу дуьххьара гӀур болчу зударех ма ю ФатӀимат, Асият, Марьям. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар дукха езаш хилла хӀусамнана Хадижа. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дукха безаш болчу доьзалхочух ма ю ФатӀимат. Оцу ФатӀиматний хьуний юкъ къастош ма вац Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьо шен суннат тӀехь хилахь. Цо хьо шен йоӀ ю ма боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, йоӀ хиларал сийлахь хӀума дуй хьуна? ХӀай лераме бусулба йоӀ, хӀай лераме бусулба йиша, хӀай лераме бусулба нана. Валлахи, биллахи, таллахи, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума ма дац хьуна хӀокху лаьттахь тӀе малх хьоьжучу лаьттахь. ХӀокху шена тӀе малх хьоьжучу лаьттахь цул деза а долуш, сийлахь а долуш хӀума ма дац хьуна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ю хьуна аларал. Шен йоӀ ФатӀимат, Умм Кулсум, Рукъият, Зайнаб, шен йоӀарех хьо а дӀатуьйхира цо, хьо а шен йоӀ ю аьлла, шен уммат йоӀ хьо хиларна, ахь цуьнан суннат лардарна, къонах зуда хьо хиларна. ХӀун къонахалла ю иза? Къонах бохург боьрша нахана декъа къастийна дац, къонах зударий хуьлу, и бохург ду къонах зударий, Дала де бохург деш, Дала ма де бохург дуьтуш. Ша волу къонах кхиош верг. Нана ю шуна, зударий бу шуна. Оцу зударша къонахий бо бохуш долу дош, цунах лууш дерг дац шуна, маре ма яха зудчо, оцу зудчо стагах стаг ву боху, ша воцчух цкъа а хир вац стаг. Амма зударша веш ву къонах бохуш долу дош дукха хенахь дуьйна олуш хьадогӀуш ду иза. Оцу зударша шен доьзалхо хьала а кхиаво, оцу наноша хьала кхиийна волу къонах кхуьу. Оцу наноша кхиийна волу къонах кхуьуш ву къонахойх, стегарех. ХӀора доьзалхочо шен нанас бохург чӀогӀа хьалоцу, цо гӀиллакх Ӏамадахь, цо къонахий хила Ӏамабахь, къонахий кхуьур бу цуьнан хӀусамехь. Баккхий хир болу къонахий, хӀара дуьне а, хӀокху дуьнен чу мел долу Ӏаламехь а яккхий цӀераш йолуш йолу къонахий церан наноша кхиийна бу шуна. Аша еша церан тарих, аша еша церан истори, шуна хуур ду шуна тӀаккха, АллахӀ Дала шаьш мел сийлахь дина, шу цӀарах Дала сурат доссийна шуна Къуръан чохь, иза дацара шуна кхочушде. Оццул Къуръан чохь сураташ диссош Дала цхьанне меттехь Суратур-Рижал доссийна, къонахий аьлла сурат ца доссийна. Амма Суратун-Ниса, зударий аьлла сурат доссийна АллахӀа. АллахӀа шу ларарна, АллахӀа шуьгахь болчу лераман ша кхоьллина шу доллушехь, шена луъург дан ша йиш йолуш воллушехь АллахӀ Дала, и ца доссийчий ша воллушехь, амма доссийра АллахӀ Дала зударий цӀарах сурат. Суратун-Ниса, зударий аьлла. АллахӀ Дала лерам бар бахьана долуш шу. АллахӀ Дала шу цӀарах сурат доссийна хилча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дукха везарца, шен суннат дезарца шу лаьтташ хилчахь, ниӀмате хир йолу ялсаманеш, гӀазотан элаш санна шуна ялсаманеш, аш шайн парзаш кхочушдичи Дала хьалур йолуш хилча, хала яц уьш шуна яккха. АллахӀ Дала, оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла сох, шух. Оцу лекха хир волчу Дала оцу шен ниӀмате ялсаманеш кхачадойла шу, тхо а, вай берриге бусулба нах, вай берриге бусулба нах оцу Мухьаммадан доьзалш ду, хьай лераме бусулба йижарий, хьай наной тхан, шуна там болуш дац шуна, цкъа а шуьца там болуш дац шуна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна дуьхьал хилар. Цуьнан йоӀарий ФатӀимат, Хадижат, Умм Кулсум, Зайнаб, цуьнан хӀусамнаной, бусулбачу нехан наной бу уьш. Уьш берриге а цара царна магӀаре дӀахӀиттош шу дӀаэдеш хилчахь, цуьнан уммат юкъадогӀуш долу йоӀарий, шуьца там болуш дац шуна тӀаккха Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чуьра арадовла, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна тӀера дӀадовла, цо шаьш кхайкхина долчу некъа тӀера дӀадовла. ТӀаьхьа тӀейогӀучу хенахь, иншааллаху таӀала, вай я ницкъ кхачахь, Дала пурба а лахь, шуна дуьйцур ду-кх оцу зударийн хьал, хьалха хилла болуш долу пайхамарш, Ӏалайхиссалам. Церан хӀусамнаной муха хилла, царах декъала хилларш, дакъаза бевлларш муьлш хилла, царах уггар декъала хиллачеран масалах шу тарлахь, АллахӀ Дала цара царна шу мичахь хилуьйтур ду, хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир волуш ву. Оцу лекха хир волчу Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бухахь гулбойла хӀора бусулба стегарий, зударий а, кхана догӀучу къематдийнахь. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, Дала оцу ниӀмате ялсаманеш дагӀарлойла шуна а, тхуна а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.